jiex haiz nduov sin zinx diqv dien, haiz buoz nyei nyomc nyomc deix oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh camv nyei bun mbuo ih hnoi duqv buangh doic aqv. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh mbuo duqv buatc nyei domh mienh mbuo geh lauh haic lo, duqv ziangh duqv 20 lengh hnyangx, fai mv duqv buatc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv domh mienh mbuo nzuonx taux naaiv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Se gorngv hnangv zeiz Tin-Hungh nyei eix fai Tin-Hungh nyei jauv nor, yietc domh mienh zungv haih caux yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix mingh benx wuov nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem norm jiu-baang nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ndau wuov nyei, ih hnoi norm leiz-baaix yaac Ziouv gorngv heuc yie lorz deix Ging-Sou nor. Nor ndau wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh camv haic, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, Ziouv Zaangc Diex. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dongh meih ceix fuqv bun naaiv norm jiu-baang yaac ceix fuqv bun yie nyei hmuangv-doic, Ziouv Tin-Hungh. Yie lauh haic mv duqv zoux meih Ziouv Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv norm jiu-baang, mv baac Ziouv Zaangc Diex, norm-norm dorngx, norm-norm guoqv, dongh yie haih mingh duqv taux nyei, Ziouv Zaangc Diex. Yiem dienx taaih yie zoux gong yiem meih nyei mienh buonc, Ziouv Zaangc Diex. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi meih koi jauv bun yie duqv zoux meih nyei gong-bou yiem naaiv, Ziouv Zaangc Diex. Meih maiv nqemh yie, Ziouv Tin-Hungh. Meih mborqv yienx gaax jienv nyei mbu'nziu, gaax jienv nyei hnyouv, Ziouv Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei nyungc tov Singx Lingh dorh jienv, horpc nyei bun yie gorngv, horpc nyei bun yie maiv dungx gorngv, Ziouv Tin-Hungh. Gorngv daaih haih orn duqv tengx duqv jiu-baang, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih nyei en, dongh meih njoux yie, njoux nyei hmuangv-doic, njoux jiu-baang doic, mouz dauh yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev jiex norm deic-bung, jiex norm guoqv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi dorh jauv yienc jauv mbuo, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh haic, deix hnoi daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Nduov nyei laengz zingh Tin-Hungh camv oc. Nduov maaih ziangh hoc naaiv, naaiv baamh gen naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc jauv bun mbuo kouv oc, bun mbuo kuonx hnyouv, mbuo buangh zuqc baengc, mbuo buangh zuqc you nzauh, mbuo buangh zuqc gong mbuo maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux dorngx nyei jauv oc. Bun mbuo nzunc baav naaic mbuo mau gorngv mbuo zungv nduov nyei hnamv hiuv gorngv mbuo nyei maengc zoux hnyouv oix zuqc hnangv nor buangh. Mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo bungx dingc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo buangh nyei. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei ndongc haaix mau, ndongc haaix kouv oc. Hnangv ih zanc naaiv ninh yiem wuov naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov Second Korintho Sou 4 zaang 8 yiemc oc, yiem wuov 1700 jaa minc wuov pin sou oc, ninh gorngv, yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc, mv baac maiv suei. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac corc maaih laanh zuoqc maaih lamh hnamv oc. Mbuo buangh zuqc nyei kouv haic nzunc naaiv. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo gengh maiv lamh hnamv oc. Hnangv baac yie kaux yie ganh buangh, yie ganh nyei maengc naaiv, yie buangh zuqc naaiv za'gengh kouv haic. Yiem naaiv baamh gen mbuo gorngv buangh zuqc nyungc baengc naaiv, taux nqa'haav laai wuov kang wuov setv naaic nor, mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix kouv nyei oc. Ndongc haaix kouv nyei, buonv-sin yaac mau, hnyouv yaac mau nzengc oc. Mbuo hnamv yaac hnamv mv tong, maaih ziangh hoc mbuo hnamv mv tong, hnamv mv zaaic oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor haih kaux haaix dauh aqv. Mv baac mbuo gorngv haaix zanc naaiv zuqc jangx gorngv mbuo maaih Tin-Hungh, zanc mbuo yiem Tin-Hungh haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh haih tengx duqv nzengc mbuo nyei nyungc oc. Hnangv naaic mbuo mv zuqc nzauh oc. Hnangv nduov nyei yiem Lugaa Sou 1 zaang 37 yiemc naaic gorngv oc, janx waac naaic gorngv, For nothing will be impossible with God. Mv maaih haaix nyungc dongh Ziouv Tin-Hungh maiv haih zoux oc. Hnangv naaic mbuo buangh nyei baengc naaic nyungc-nyungc naaic mbuo daux gaux bun Tin-Hungh, fai mbuo zoux liangx-ndeic fai zoux haaix nyungc oc, mbuo mangc da'hnyangx maiv zunh gaeng, mbuo zoux mv mingh aqv, zoux mv duqv aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih haih zoux duqv nyei, meih fungc zoux mv duqv oc, weic zuqc nyungc-nyungc yiem yie daaih oc. Yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh yie duqv buangh nyei, bun yie duqv hoqc hiuv, dongh yie duqv buangh nyei, bun yie duqv dorh daaih longc yiem nyei ziangh maengc, longc nyei ziangh maengc zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc, cuotv ganh norm dorngx, cuotv ganh norm deic-bung fai cuotv haaix ndau yaac se zeiz oc. Da'faanh Ziouv Tin-Hungh gorngv, naaiv yie naaic meih mingh aqv oc, yie ziouc mingh nyei oc. Yie maaih ziangh hoc naaic yie mbeix buatc camv nyei oc. Yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv, wuov zanc yiem San Jose aqv, sienx daaih yie mbeix buatc naaic, ih nor tin naaic yie buatc Yesu mi'aqv oc. Liuz, ndau wuov nyei mbuo zuqc maaih sienx fim kaux wuonv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei ndongc haaix hnangv nor, mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo hingh duqv jiex nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo buangh nyei, lungh hnoi muonz mbuo buangh nyei oc. Mv gunv ndongc haaix kouv, mbuo yiem maaih sienx fim, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, mv zeiz mbuo ganh dorh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc Ziouv Tin-Hungh bun daaih oc. Norm-norm ziangh hoc, norm-norm qiex mbuo tauv nyei, mbuo zuqc gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie jiez sin daaih yie laengz zingh meih oc, bun yie duqv buatc nyei hmuangv doic, bun yie duqv buatc nyei fu'jueiv, bun yie duqv buatc lungh dongh baamh naaiv baamh gen meih ceix daaih nyei. Mv gunv gorngv yie mbuo yiem dangh baav oc, mv baac za'gengh nzueic haic nyei dorngx naaiv baamh gen, maaih ziex norm dorngx za'gengh nzueic haic oc. Liuz mbuo zungv daaih hnamv mangc baamh gen ndongc naaiv nzueic, naaiv tin-dorngh ndongc haaix nzueic oc. Fai kuh yiem mienh dorngx dongh Ziouv Yesu nzunc ninh mbenc ziangx zuov jienv mbuo taux mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic ndongc haaix nzueic, ndongc haaix kuh yiem oc. Liuz nor sienx fim naaic haaix nyungc oc? Sienx fim naaic yiem nduov Hipv^lu Sou 11 zaang 1 yiemc gorngv mbuox mbuo, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei ziouc za'gengh duqv. Yaac sienx dingc mbuo mangc jienv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo maiv dauh mbuo mangc mbuo nyei m'zing, zanc naaiv mbuo souv jienv mbuo maiv dauh mangc duqv buatc. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv mbuo Tin-Hungh za'gengh maaih oc. Za'gengh maaih, mbuo maaih sienx fim, mbuo daux gaux ndorm muonz daux gaux, lungh ndorm jiez sin daux gaux, lungh aanx lungh muonz lungh maanz hmuangx daux gaux. Gorngv mbuo deix deix hnoi-hnoi nor daux gaux, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei. Mv baac naaiv baamh gen nyei buoqc zaangc jauv naaiv, mbuo ziex nyungc buoqc zaangc jauv mbuo mangc, mbuo mangc duqv buatc nyei oc. Sienx Janx-Houx Siangx, sienx haaix nyungc nyungc mbuo mangc duqv buatc nyei. Mv baac maaih nduqc dauh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen gorngv ninh ceix mbuo daaih oc. Mv gunv gorngv maaih mbu'ziex baeqv nyungc buoqc zaangc jauv oc naaiv, mbu'ziex buonv sou, mv baac maiv maaih haaix dauh gorngv laengz gorngv, yie se dongh ceix lungh ceix ndau wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie se dongh bun maengc meih wuov dauh oc. Maaih nduqc buonv Ging-Sou nduqc dauh Ziouv Yesu gorngv hnangv oc. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oix zuqc kaux longx, oix zuqc maaih sienx fim, dongh mbuo buangh nyei mv duqv nzauh, mv duqv nyiemv oc, duqv nza'heix haaix nyungc oc. Nor yie gengh laengz zingh Tin-Hungh camv nyei, dongh yie buangh zuqc nyei naaic. Gunv gorngv ndongc haaix mv baac yie hnangv gorngv nor, yie mbuox jiex muoz-doic nyei oc, nduov, nyei m'zing mueic naaic mv ndortv jiex oc. Nyei m'zing mueic gorngv laaix norm baengc ndortv naaiv, gaengh ndortv jiex. Hnangv nor, nduov nyei, yie hnoi yie gorngv mbuox mienh muoz nyei, se gorngv mbuo buangh zuqc nangv nyei oc, hnoi yie gorngv nangv nyei, zuqc yie maaih zingh ginx borqv jienv mingh oc. Se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei nor, mbuo gorngv mbuox Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih zorc yie oc, yie ziouc nyei baengc ziouc duqv zorc longx. Tov meih njoux yie nor, yie za'gengh duqv njoux aqv oc. Yiem Ye^le^mi 17 zaang 14 yiemc gorngv oc, God heal me so I can heal. Save me and I will be saved, because you are the one that I praise and I worship. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou naaiv gorngv nangv nyei oc, weic zuqc yie ih hnoi oc, maaih zingh ginx borqv jienv mingh nor, yie gorngv nangv nyei oc, yie gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv. Liuz aqv, mingh yie gorngv zingh ginx borqv jienv mingh oc. Nduov nyei mbuo jiu-baang doic mbuo hiuv duqv gorngv yie buangh zuqc nyei baengc naaiv da'lauh aqv oc. Za'gengh nor yie yiem naaiv ba'hnyangx ndiev, ndiev gauh naaiv nor, janx ninh mbuo zuqc cuotv daaih. Mv baac nyei ndie-sai naaic ninh mbuo mv mbuox yie, ninh mbuo mv mbuox ganh dauh ndie-sai dongh benx douc naaiv nyungc baengc nyei janx ndie-sai. Juov gau taux ndiev 11 nor, ga'sie mun, ga'sie mun daaih nor, ga'sie zunh nziaamv, liuz ninh mbuo gorngv mingh mbiev nyei ga'sie mbuoqc. Nor maaih dauh ninh mbuo gorngv mbiev ga'sie mbuoqc mv haih mbiev, oix zuqc mbiev nyei han njiec. Naaiv yie mangc daaih norm procedure naaic, nduov yie wuov zanc yie maaih dauh doctor yiem, ndie-sai yiem San Francisco. Ninh gorngv norm procedure naaic อันตราย, se gorngv mv จำเป็น naaiv yaac mv duqv zoux. Zoux naaic nor, m'ziemc m'ziemc hnangv. Yiem wuov ninh mbuo paaix nyei dienh m'ziemc m'ziemc hnangv. Zoux liuz mv baac yietc duqv i hlaax nyeic dorngx fai hnangv nor. Aa, yie hnyouv longx nyei haih daux gaux, daux gaux Tin-Hungh, taux Tin-Hungh aac, gengh zeiz naaiv nyei fai mv zeiz. Naaiv nziex mingh taux ndiev San Francisco, mingh taux mingh buangh ninh mbuo, ninh mbuo ziux gu'nyuoz ga'sie la'haaix haaix dauh ziux nzengc. Liuz ninh mbuo da'nqaang daaih mbuox ninh gorngv, norm procedure naaic ninh mbuo mv haih zoux nyei naaic, ninh mbuo dauh haaix dauh ndie-sai mbuox meih gorngv zuqc zoux naaic, naaic mv zeiz hnangv nor. Gorngv bangc yie mbuo check ndaangc hnangv. Meih se mv zuqc zoux norm procedure, norm procedure mv zuqc zoux. Naaiv ga'sie naaic meih da'nqaang daaih ziangh hnoi yie mbuo zorqv mbuo gorngv meih gitv jienv longx nyei lorqc. Nor haaix duqv diuc hnyouv haaix hnyouv fong nzengc, mv zuqc zoux norm procedure. Nzuonx daaih daux gaux, daux gaux camv nyei, ninh mbuo naaiv gaengh da'nqaang nor tipv lengh. Mingh da'nqaang buangh ninh mbuo, ninh gorngv, Ov, mv haih zoux loh. Yie wuov naaic ga'naaiv zoux hnyouv. Ninh gorngv, ninh mbuo buatc hnangv deix maaih ndau wuov orv-ndunh nor yiem nyei buonv-sin aqv, benx orv-ndunh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo zuqc japv mingh zoux biopsy mingh ndiev Stanford la'haaix mingh zuotc daaih hnangv nor. Liuz naaiv da'nqaang mingh nor tipv dorngx da'nqaang ninh gorngv, Ov, norm procedure yie mbuo mv haih bun meih zoux oc. Naaiv zoux hnyouv laanh gorngv, meih maaih mv nyungc baengc mi'aqv. Liuz nyei hnoi, mv baac ninh mv haih gorngv camv, ninh naaiv jienv buangh dongh wuov ninh mbuo nyei director hlo jiex wuov dauh, dongh nyungc baengc hlo jiex wuov dauh liuz, Ih nor zipv deix yie mbuo yietc zungv aengx daux gaux wuov. Taux buangh ninh gorngv, meih nyei buangh zuqc norm baengc naaiv haiz aqc haic bun ninh. Ninh naaic ninh zuqc gong nyei lauh aqv, ninh zoux director yiem naaic San Francisco mangc naaic hlo jiex nor, dongh ninh baengc naaic hlo jiex wuov dauh, ninh daaih gorngv daaih weic zuqc buangh yie, ninh gorngv benx haaix nor meih gunv mbuox yie maah, yie benx nyei baengc taux haaix yiemc haaix kang nyei. Ninh gorngv da'feix yiemc nyei. Ninh gorngv, ov, benx, laengz zingh Tin-Hungh nyei. Ninh mv bieqc hnyouv yie, hnyouv daaih div fungc naaic gorngv, gorngv benx haaix nor laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv mbuox ninh, yaapv buoz mbuox ninh, give me number. Ninh gorngv gengh oix longc nyei, siev mbuo, caux jienv yie mbuo mingh mbuo. Ninh gorngv, i hlaax nyieqc hnangv nor, buo hlaax nyieqc. Ninh gorngv, ov, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac naaiv se mbuo bangc jienv gorngv, haaix nyungc naaic yiem Tin-Hungh gorngv, it's up to God, the man upstairs. He decide whether I live or when it's time for me to go. Ninh taux don cuotv nqa'haav nqaang, ninh zueiz jienv norm gorngv mangc mangc, mangc bung mangc bung mangc mangc gorngv, mv buatc jiex mienh hnangv meih. Meih naaic mingh taux stage 4, meih njang hmien njang mueiz zingh mueiz, mv baac meih nyiemv buatc ninh hmien daaih naaic njang naaic henv, mbuo caux yie mbuo naaiv mbuo naaic zoux haaix nyungc hnangv nor. Mbuo cuotv seix maaih norm hnoi naaic zuqc mingh, zuqc buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mingh mbuo mingh, Tin-Hungh gorngv mv gaengh taux ziangh hoc mbuo oix mingh yaac mv duqv mingh. Ninh hmuangv doic mingh, mv baac mbuo maiv haih mingh. Laengz zingh Tin-Hungh camv gorx. Liuz duqv haaix nzuonx daaih oc, gorngv taux mingh taux yiem San Jose ziangh hoc, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ih norm tinv hnangv. Yie buatc Tin-Hungh, yie buatc Ziouv Yesu mi'aqv. Yie buatc maaih norm njaangh nor hlo gorx, yie hnyouv sie gorx, buatc maaih dauh gaengv nyei wuov, nzauh la'feiv dauh soi dauh gaengv. Buatc maaih dauh mienh taux haav nqaang, yie soi mingh zoux. Gorngv yie hnyouv sie nyei, gorngv hnyouv sie gan fiev daaih, bieqc mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh, wuov naaic daaih gorngv naaic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv meih zorqv mbuox yie zorqv nduqc nie daaih maah, zorqv nduqc nie daaih longc naaiv hlo. Gorngv bun yie naaic zorqv daaih yie zunv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu maeqv njuov, maeqv daaih buatc benx njuov mbi nyei. Nyanc liuz yiem naaic daaih, dieh hnoi gorngv yie daaih dorh yie mingh ndie biauv, lorz vitamin B nyanc. Nyanc liuz lomh naaic yiem naaic daaih naaic bieqc orv daaih. Ziouc zinh ndaangc Yesu sunx naaic wuov mbuo hiuv nyei oc, gorngv buatc jiex yie deix naaic yie gengh faix gauh jaic gorngv, gengh maaih qaqv mbungv hnangv. Yie lorz daaih jiex ndorm dorh jienv mingh lorz duqv vitamin B nyanc, nyanc liuz bieqc orv junc daaih, henv nzengc daaih. Laengz zingh gorngv Tin-Hungh, ndaangc oix suiv njiec naaiv Redding mv baac meih buatc Ziouv Yesu i nzunc oc. Gengh norm-norm ziangh hoc yie sienx daaih gengh lauh mv baac ninh hnyouv naaic yie mv zeiz yie mbuo yiem Bamana laangz naaic maaih, mbuo maaih leiz-baaix dorngh, zoux loz zoux leiz-baaix mingh dingx jienv ciepv jienv mangc oc. Ninh heuc mbuo bueix bieqc mingh zueiz leiz-baaix dorngh nyei, gorngv mingh oc, zueiz dangh mbuo fatv deix sin oc nyei, zueiz oc. Naaiv jiex naaiv Redding daaih mv baac buatc Tin-Hungh camv nyei, ziex nzunc nyei. Yiem 1997 wuov, mbuo mienh muoz zuqc nzengc hiuv duqv nyei oc. Mingh yangh dorngc jauv mingh, bun mienv gunv zuqc yangh dorngc jauv mingh. Ndongc haaix hnangv nor naaic, nduov nyei, hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv yie. Mingh Albertson da'laatc, daaih janx Mexican gorngv mbuox yie, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh fungx yie daaih tengx meih daux gaux oc. Yie mv buatc jiex daaih Mexican, aengx hiuv duqv daaih Mexican fai da'naaic. Yie gorngv meih hiuv, ninh gorngv Tin-Hungh fungx yie daaih, meih longc sienx daux gaux nyei. Yie gorngv mv zuqc sienx, mv sienx zuqc meih deix daux gaux lorqc. Yie laengz zingh Tin-Hungh fungx meih daaih, mv baac mv gaengh. Naaiv Mexican mingh, mingh liuz nzuonx daaih yie ganh aqv, hnamv mengh aqv, hnamv mengh aqv, hnangv nor haaix Tin-Hungh heuc yie nzuonx hnangv. Yie dengh jienv daux gaux yietc hnyangx lungh ndiev naaic, yie gorngv Tin-Hungh ganh guangc yie zuiz. Yietc hnyangx lungh ndiev naaic gengh buatc ziepc nzaangc jaax naaic se camv gorngv. Wuov zanc yie hieh tauv apartment naaic ziepc nzaangc jaax taux apartment gu'nguaaic daaih, mbuo ndaauv gorx nzaangc jaax naaic mv baac mangc, muoqv ndongc haaix naaic muoqv taux muoqv haaix muoqv zuqc. Se gorngv yietc hnyangx lungh ndiev wuov nzunc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie mi'aqv, wuov nzunc naaic muoqv taux zuqc oc. Liuz jangx mbuo baaux diuh nzung, 98 wuov diuh nzung wuov, ih zanc zuqc yiem loz jiu-baang nyei ziangh hoc wuov, maaih muonz naaiv Friday wuov muonz hoc nzung naaic nyei taux naaic, maaih diuc hnyouv nor bieqc dorngc hnyouv ganh dauh, nduov nyei bieqc fun faix ih muonz bieqc dorngc nduov hnyouv. Liuz nzunc hnoi nor, haiz hnyouv benx yiem oc. Nduov nyei zoux hnyouv oc, deix dauh fun yaac hnangv nor zoux, kungx bieqc hnyouv dorngc mbuo, mv hiuv duqv gorngv yie bieqc hnyouv dorngc mbuo. Nzuonx daaih bueix jienv wangc siangx mun naaic, mbuo buatc Ziouv Yesu heuc yie mingh tangx zuiz jienv gorngv mbuo yie. A'hneiv naaic, Yesu naaiv Ging-Sou koi Ging-Sou, yie wuov ndau loz jiu-baang yie gorngv jiex bun mbuo jiu-baang doic zungv muangx oc. Koi Ging-Sou daaih yietc diuh nzangc naaic maiv maaih bopv baeqc nyei dongh buonv sou hnangv. Yesu yie nqaapv njiec Ging-Sou mbung daaih mbuo yie. Meih mangc ga'naaiv nor, gorngv mbuo yie mangc ga'naaiv. Njang ndorm zuqc baaux cuotv 18 duqv nzung nor. Hnoi mingh taux jiu-baang, mingh taux nziouv nyei mbuox liuz zien dorc, liuz dorc hmuangx yie mbuo buatc Tin-Hungh gorngv mbuox yie ndorm mbuo zuqc hiuv duqv, zuqc baaux cuotv 18 fongc horc. Ninh gorngv mbuo yie baeng hnyouv lorqc, Tin-Hungh aengx bun nyei duqv nzung wuov dauh haic. Hnoi yie gorngv waac yie mbuo jiu-baang mienh za'gengh zingh nyeic cuotv zungv gorngv, yie naaiv Tin-Hungh za'gengh mborqv njaaux yie naaic za'gengh camv nyei oc. Se gorngv yie mv horpc, Tin-Hungh zuqc za'gengh njaaux yie wuov zanc. Maaih deix ninh bun Singx Lingh daaih oc, bieqc nyei sin, lomh nzeix bieqc nyei sin yaac maaih. Hnangv dongh yie butv baengc naaiv nyei ziangh hoc naaiv, dongh yie oix nyanc nyei benx nyungc baengc naaiv mienh muoz, gengh dongh mbuo haaix nyungc mbuo nyanc daaih wuov nyei maaih ziangh hoc naaic, faan mbuo nyei baengc fai nyei ga'naaiv naaic, mbuo oix nyanc jiex oc, sen nyiemz fai nziaamv nyei ga'naaiv fai naaic, gengh ndongc naaic oix nyanc mv hiuv aqv. Ninh se hnoi-hnoi mbuo ninh se haiz ngorc gorx mv duqv jauv mv duqv ga'naaiv zuqc. Daux gaux, daux gaux Tin-Hungh, daux gaux gorx nqa'haav mv dongc mv haiz ngorc, mv haiz ngorc lai oc. Ngorc zuqc mbienv lai, dopc lai, zuqc mv dueiv siang, mbienv saam, mbienv siex, ndau meih nor duqv nyanc. Mv baac daux gaux, daux gaux gengh kuaix fuc. Da'faanh yie oix nyanc haaix nyungc naaic, mv maaih nyei ziangh hoc, mv baac haih lorz duqv nyanc. Ninh gorngv mbuox ninh, yie korv mbuox ninh die, taux ndiev maaih ziepc deix lai fai ndiev sorng lai saam. Gorngv mv dangh mv maaih lorqc, korv jiex nyei dorc mbuo, Holland, Iceland, gorngv mv maaih. Korv haaix dauh gorngv maaih, ga'naaiv ngorc fai daux gaux lorz jienv Tin-Hungh oix nyanc, fai duqv haih duqv nyanc maah. Nqaeqv nor ninh baaix hnangv. Ndiev Holland mienh muoz bun duqv jangx zeiv. Laengz zingh gorngv Tin-Hungh oc, Tin-Hungh nyei en gengh longx haic oc. Nyanc liuz yaac haaix zanc ngorc, haaix zanc ngorc, nyanc nzengc liuz nqa'haav daux gaux gengh haiz ngorc gorngv maiv zuqc zoux. Nqaeqv lauh deix nyei, jaax-diex mbuo aengx gaeqv duqv bun mingh nyanc. Maiv nyungc fam mbouh dueiv ninh ndongc naaiv ngorc, mv dauh fam mbouh dueiv. Youh Janx-Lauv laanh naaiv ndau, youh ziex hnoi youh ziex nzunc. Daux gaux gorngv maaih hnoi mingh taux ndiev maengx Janx-Lauv laanh wuov duqv fam mbouh dueiv daaih camv, janx-saam gaanv maaih sic. Ih hmuangv naaic bun ninh maaiz, ninh maaiz i zeiv, naaic maaiz suqc dueiv aqv, ngorc mingh taux maaiz suqc dueiv zorc jienv. Aav nzuonx daaih nyanc nyanc liuz, haiz nyanc mv gaux, diec hnoi mbuo ninh ganh maaiz camv deix mingh taux maaiz daaih. Nyanc liuz haiz gaux dien nor, hnangv fu'jueiv nor, hnangv fu'jueiv nor. Yie gorngv mbuox ninh, mv hnoi yie haiz nyanc mienh guaa, haiz nyanc gu'nyuoz dorn, nyanc lorqc jatv nyei, mv dangh maaih, dangh maaih laaix. Gorngv maaih, faan Tin-Hungh bun naaic seix. Naaiv ninh taux haaix zoux gong, maaih dauh dorc naaiv yiem haaix Arizona laangz. Ninh gorngv, mv deix i norm guaa naaiv benx daauh torngx guaa. Ninh mbuo ganh ziouv mv gaengh duqv nyanc. Ninh dorh nzunc bun yie nyanc. Gengh laengz zingh taux Tin-Hungh. Oix nyanc za'gengh duqv nyanc. Mv maaih ziangh hoc yaac duqv nyanc. Gorngv mbuo ninh nyei fu'nyuoz dueiv, gorngv fu'nyuoz dueiv maaih, zuqc dorh maaih, dauh maaih naaic deix nyei. Gorngv ninh nqaeqv yietc norm biauv funx mbuo, ninh dorn bun ninh, mbuo aac, meih longc fu'nyuoz dorn nyei fai? Gaeqv meih longc fu'nyuoz dorn mbuo, ga'sie duqv nyanc. Se gorngv meih longc naaiv gaeqv bun meih nyanc. Gengh Tin-Hungh za'gengh feix fuc haic, gengh naaic longx bun yie, gengh longx gorx. Maaih ziex nyungc nyei yie nyanc, Tin-Hungh gengh bun yie nyanc, gengh duqv. Hnangv fu'jueiv nor tov gengh duqv oc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo ngaengv gaengh, ninh ziouc koi bun mbuo. Nduov nyei lomc zaangc ga'naaiv oc nor, lorz haic zungv zuqc zuangx mv nyungc cun-gaeng. Ziouv Tin-Hungh duqv uix duqv nduov longx. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh fungx uix mbuo oc. Tin-Hungh uix duqv longx haic oc. Nor naaiv yie bueix ndie biauv nyei ziangh hoc oc, yie bueix jienv yietc hnoi naaic tin nziaamv camv gorn, tin nziaamv mbuoqc. Yie hnyouv yie gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, naaiv mv zeiz yie mv horpc zorqv ganh dauh nyei nziaamv bieqc nyei buonv-sin. Nyei buonv-sin nyei Ziouv Tin-Hungh nyei, Ziouv nyei eix, Ziouv bun daaih. Mv zeiz ganh dauh nyei buonv-sin bieqc nyei buonv-sin naaic mv horpc. Yie hnamv daaih mv horpc aqv. Mv baac tov Ziouv guangc nyei zuiz. Janx gorngv mv tin nziaamv, yie mv haih yiem aqv. Mv baac tov Ziouv ganh dorh yie. Daux gaux liuz hnangv, nqaiv i hnoi gorngv, aengx gorngv ninh mbuo mv tin nziaamv nyei. Mv tin nziaamv nzunc za'gengh king wuov nyei, mv hiuv wuov nyei. Nzunc maa, jueiv nyiemv jueiv jiex oc. Naaiv janx taiv janx tin mbuoqc nziaamv daaih, tin mbuoqc nziaamv liuz hnangv yiem duqv yietc hnoi lengh nyei. Norm nqa'haav zueiz jienv don, zueiz buatc bueix morz nduoh hnoi naaic, janx gunv nyanc ga'naaiv bun hopv laih torng, baqv nzauh wuom naaic liec bungx mv cuotv, nor bun morphine nyanc camv daaih, sim daaih, nziaamv daaih. Zoux naaic fouh kouv gau nor zueiz jienv wuov don. Se gorngv meih ninh m'zing yaac mv nyuiz, zoux hnyouv mv beiv, ga'naaiv hnoi naaiv m'zing yaac mv nyuiz, hnoi njormh gaux gorngv m'zing yaac zoux hnyouv mv nqoi. Hnangv jangx meih nyungc gorngv mbuox yie, zueiz jienv naaiv oix zuqc nqipv m'zing, oix bun nqipv dangh m'zing. Naaiv ninh zueiz jienv geh naaiv maiv zaux nqipv jienv m'zing. Yie buatc yiem naaiv maengx mingh ndaav nor wuov zoux gemh, hnangv zoux gemh. Zoux gemh naaic yie mbuo maaih jangx buoz njormh dorngx wuov ndau deic wuov. Buatc yie naaic maaih juqv laanh mienh zuqv jienv lui-houx hopv baeqc nyei liuz, ninh mbuo gaeng div njiec, mv zeiz yiem benv, yiem dongh wuov ninh mbuo gaeng baeqc mienh naaiv hopv baeqc gaeng div njiec naaiv. Aav lamh njiec taux maengx ndaav nor norm biauv-namx naaic. Yie zuqc yaac naaiv yie bueix buatc fai orv nor, naaiv fungc hnangv nor, naaiv yie nungx m'zing naaic gengh maiv zuqc ga'naaiv, mv njormh, mv njormh naaiv, naaiv mv zeiz bueix buatc nyei, nqipv m'zing. Nqipv m'zing nyei zuqc buatc taux naaic maengx ndaav nor wuov nyei biauv ga'hlen, buatc yietv faaux lungh guaax lungh, siepv gorx diuh diuh nyei, faaux ziex kang ziex kang buonc nyei faaux taux gu'nguaaic nyei. Hnangv naaiv mv zeiz naaiv bueix buatc. Aengx nungx m'zing daaih naaic gengh zoux hnyouv, mv njormh, mv njormh nyei. Naaiv yie zuqc nqipv m'zing, jiex daaih yie mv buatc nyei, zuqc nqipv m'zing. Yie nqipv m'zing, buatc diuh diuh nyei faaux guaax mingh. Deix zuqv dauh mienh naaic dorh diuh faaux guaax mingh. Naaiv zuqc mingh taux wuov zuqc buatc maaih laanh mienh zuqc ziux diuh, naaiv daaih ndongc jienv maengx gingx. Buatc zorqv yie njiec bopc daaih njiec ndau mingh, buatc ninh mbuo yietv diuh bopc cuotv njiec mingh. Yaac naaic cai mbuo, cai dorh yie daaih naaiv mbuo, yaac naaic Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv gengh mbuo buatc nyei, mv horpc zuqc mbuo buatc maah. Aengx nungx m'zing daaih gorngv, tov haaix njormh aqv. Gorngv haaix njormh aqv. Nyungc yie nqipv dangh m'zing, nqipv m'zing liuz buatc Tin-Hungh nyei wuov, Tin-Hungh nyei zaaix maengc mv bung naaiv maaih yie taux fin-sai souv jienv oc. Wuov bung naaic jangx maaih 10 dauh mienv nor souv jienv wuov, maiv maengh souv jienv wuov. Liuz nzunc hnoi Ziouv Tin-Hungh ninh zueiz naaiv oc, mv norm dorngx, maaih norm eiv nor hnangv da'maengc naaiv hnangv. Naaiv maaih buonv sou nor hux, ninh gauh hux naaiv Ging-Sou i gouv. Ninh zorqv buonv sou daaih koi koi mangc mangc. Mangc liuz ninh yietv buon jienv, ninh ziouc yietv sau buoz hnangv, buatc mienv tuix nzengc mi'aqv. Buatc mienv tuix nzengc mi'aqv, juqv dauh 10 dauh dorngx, buatc naaiv ndoqv jienv nqorngv hlen tuix, tuix jienv mingh, mietc nzengc mi'aqv, mv buatc mi'aqv. Liuz nzunc hnoi nor yie gorngv, naaiv ndongc haaix yaac Ziouv Tin-Hungh mv gaengh dorh yie mingh. Yietv hnyouv yietv jangx daaih naaic, hnangv yie mangc Tin-Hungh nyei zaaix maengc mv bung, ziouc buatc mbong nzueic gorx hnangv naaiv maengx mbuo mienh Richmond wuov faix faix jauv hlen wuov deix nyungc mbong njang nor. Mv baac mienh nyiemz gorx nzueic gorx ninh bun dang ziux nzengc, njaaux njaaux nyei ziux nzengc daaih. Naaiv yie gorngv naaiv mbeix buatc hnangv, mbeix buatc naaic yie mv oix. Aengx nungx m'zing daaih, gorngv meih daaih taux zanc gaengh njormh, gorngv haaix njormh aqv. Yie nqipv m'zing, nqipv jienv m'zing mangc buatc njang gorx, ninh buatc maaih norm dauh fin-sai nor fai nyei naaiv buatc Tin-Hungh hnangv nqaang ndaix, ndaix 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 ndaix. Gorngv aav nzuonx nor Ziouv Tin-Hungh nor, fungx yie nzuonx aqv. Daaih ninh mv gaengh dorh yie, mv gaengh taux nyei ziangh hoc yie mv daic aqv. Yie gorngv mbuo naaic Ziouv Tin-Hungh yietv sau buoz hnangv oc. Mv deix fin-sai naaic, naaic zieqv buoz ninh mbuo horpc. Aengx ndaix jienv yie youh, youh njiec lungh loh, njiec ziex kang ziex kang buonc nyei njiec. Siepv gorx njiec njiec gau taux jiex caaiv deic-bung nyei tengx cingx nauz biauv nyei lunc nauz ganh ngorc ndaix aiv gorx ziex naaic mv dingh. Yietv ndaix zuqc daaih ziex mingh bun yie zieqv duqv hnangv. Liuz ndaix gorx njiec taux ndau Mount Shasta, Dunsmuir nzengc wuov yie zieqv duqv naaiv, naaiv taux biauv aqv. Njiec gau taux ndau jiex Lakehead ga'jiex wuov. Yie gorngv naaiv fin-sai dorh yie nzuonx naaic mv zuqc ganh naaiv faix lorqc, faix naaic nzuonx naaic baeng zaqc norm mbong ndaix jiex dangh taux nyei biauv. Hnyouv hiuv hnamv gengh ganh naaic, fai guaax naaic, mbong naaic ndaix baeng zaaix njiec taux nyei biangh ngorh, guaax njiec taux yietv U-turn daaih njiec nyei torqv nqa'haav nqaang, dang njang ga'dangh, njiec nyei torqv zoux nqa'haav nqaang mingh, fingx souv jienv naaic liuz yie yietv nungx m'zing daaih, mingh zuqc dunh nqaang naaic ga'hlen, meih mv nzang maaih zuqc jienv naaic ga'naaiv nyiemv zingh muonc daaih hlai gorngv mienh njiec naaic zeiz nyei. Yie gorngv hnangv yie buatc naaic Tin-Hungh nyei, yie daaih mv njormh. Tin-Hungh fungx yie nzuonx daaih, mv nzunc naaiv yie mv daic, mv gaengh daic nyei ziangh hoc. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, yie mingh taux Tin-Hungh yiem, yie mv oix yiem naaiv baamh gen, yiem mbuo mv duqv nzauh. Yie oix mingh Tin-Hungh mv dorh yie, zanc Tin-Hungh fungx yie nzuonx daaih. Liuz mv hnoi dauh ndie-sai, ndie-sai ninh gorngv mbuox yie, meih ih hnoi nzuonx aqv oc. Jauv nzuonx nyei, hnyouv bungx mbienv wuov, zuqc mv gaengh sienx Tin-Hungh, heuc yie nzuonx oc. Mv ndongc haaix heuc yie nzuonx, yie nda'haaix hnangv nzuonx. Nduov gorngv nzuonx, nzuonx naaiv dangh yie jiex muonz yie daaih aqv. Nziaamv mv dingh nor zoux, mv daux gaux, daux gaux mbuo hitv dangh mingh ngongh jangx gorngv San Fran jangx go daaih gorngv, mbuox ndau ndie-sai, ih hnoi mbuo gorngv mbuo mv haih tengx ndau-baengc mienh zorc baengc wuov, fungx taux naaiv wuov, mbuo paaix maaih fai mv haih gaengh paaix. Benx ndie-sai gorngv mbuo gaengh paaix nor haih zoux. Liuz ninh mbuo ndie-sai go daaih taux ninh mbuo gorngv, ndongc naaic hungh hec mbuo fungc mv haih zoux, haih nyei lorqc. Yie mbuox mbuo hnangv nor nor zoux maah! Mbuox ninh mbuo dangh haaix mou lingh hnangv nor fongv njiec ga'ndiev mi'aqv. Janx gorngv ninh mbuo zoux ziex nor lauh nyei oc, 3 mong, 4 mong, mv baac ninh mbuo njiec mingh zoux 2 mong oc, dangh duqv ndongc naaic hnangv. Zoux ziangx daaih nziaamv dingh nyei. Liuz naaiv faaux daaih, ziouc gorngv, Meih njang hnoi nzuonx aqv? Haiz, hnangv nzuonx. Jiex dauh nurse gorngv, Meih mv duqv gamh nziex, meih mv nzuonx, mv duqv gamh nziex. Ndie-sai naaiv morz naaiv hlo nyei mv baac maaih gauh hlo ndie-sai deix naaic maaih camv nyei, meih mv duqv nzauh. Yie laengz tengx meih gorngv. Meih zoux gong jienv mbong ninh nzuonx, ninh gorngv meih mv nzauh, yie mbuox ziangx maengc deix nyei. Gorngv daaih ndie-sai ndongc haih aqv, meih nzuonx, meih mv oix nzuonx, ninh mbuo laengz tengx meih gorngv, mv duqv nzauh. Mbuox deix nor yie mbuo daux gaux, daux gaux gorngv, nduov nyei, jiex ndorm jiez sin haih eix nqoi gorngv, Aav, naaiv zuqc nzuonx. Maiv nyungc nduov oix nzuonx benx mv hiuv. Oix nzuonx gau naaiv dangh 11 mong daaih janx gorngv mbuox, Ok, meih nzuonx naaiv longx haic. Naaiv dangh 1 mong 2 mong meih nzuonx aqv oc. Meih gorngv, Ok, nzuonx duqv nyei. Aav, nzuonx daaih dongh deix hnoi naaic dongh mbuo duih snow wuov, mbuo ndiangx dauh biauv ndiangx nauv, lungh yaac opv oc. Wuov daaih zuqc hnoi yie nzuonx taux biauv naaic, yie taux nyei cie nqa'haav nqaang naaic, nzuonx ziuh ziuh nyei nzueic gorngv, yie cuotv cie gorngv mbuox ninh mbuo, Ninh Tin-Hungh fungx yie nzuonx, yie daaih njiec naaiv souv norm dorngx nyutc daaih hnangv nor. Gengh fai fungx Tin-Hungh nyei hnamv bun yietc taux mbuo. Se gorngv mbuo lorz ninh, ninh za'gengh mv guangc mbuo. Yie bueix ndie biauv ziangh hoc naaic, yie hnamv zaqc gorngv haih mingh mangc yie nyei mienh, haih mingh duqv taux mangc yie. Yie m'zing muonc cuotv. Yie m'zing muonc naaic yie mv guaix cuotv jiex, baengc ndau wuov yie duqv mv cuotv. Mv baac yie hnamv taux mienh mingh mangc yie. Yie nzuonx mv biauv daaih, yiem เดือนหนึ่ง วันที่ 5, yiem jueiv mbenc nyei haaix, yie maaih mienh daaih mangc yie yaac maaih. Yie bueix ndie biauv nzuonx daaih naaic, เดือน 2 วันที่ 22 biauv daaih. Mienh muoz daaih mangc yie nyei biauv naaic daaih taux เดือน 3 วันที่ 27, yietc norm weekend naaic mv dangx, mv dangx naaic dangx. Yie mbuox nyei dorc faan gorngv mbuox ninh, naaiv yie naaiv fu'jueiv mienh, mienh dauh mienh hoc mienh mv maaih, mv baac laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv yie. Yietc norm weekend naaic mv bun mienh muoz kaaix dangx daaih mangc yie. Maaih deix naaic duqv 40 lengh hnyangx mv buatc aqv. Mbuo haih fienx gorngv yie mv longx, yiem naaic haaix go ninh nor dorh jienv wuov nyei zingh nyeic nor haaix daaih bun camv gorx bun yie. Liuz nor mienh dorc faam mienh, aav zanc fih daux gaux, daux gaux gau, meih mbuo daux gaux gau, naaiv ganh duqv baengc siang bieqc njiec biauv bueix. Gorngv mbuox yie, muonz daux gaux gau, ninh buatc maaih dauh mienh taux ninh sou dien souv jienv mbuox ninh, zuqc lui buov baengc nyei nzueic gau, gorngv mbuox ninh, Faam aac, meih mv duqv nzauh. Naaiv nyei baengc longx, naaiv mv daic. Ninh gaengh taux ziangh hoc ninh nor ninh haiz duqv duqv hnyouv, ninh bueix jienv ninh biauv guanh haiz duqv duqv hnyouv. Ninh gengh haiz Tin-Hungh naaic gengh ndongc naaiv hnamv yie oc, yie ndongc naaiv wuov nyei Mv dunh yunh, mv baac ninh maiv hnamv yie oc. Liuz nyei dorc muangx ninh daaih, ninh mbuo i hmuangv daaih taux mangc yie, ninh gorngv, ninh sienx Tin-Hungh daaih duqv 30 lengh hnyangx. Tengx yie daux gaux yaac mv haiz ndongc hnoi ninh nyei biauv, yie mbuo biauv wuov tengx yie daux gaux wuov. Ninh gorngv ninh daux gaux daaih hnangv jangx maaih nyungc ga'naaiv bieqc ninh nyei sin nor, ninh sin yaac lomh nzeic hnangv nor wuov douz corc nor, mbiex nzengc, jangx-sin mbiex nzengc, nziem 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 nzengc, mv hiuv. Dengv daux gaux baac haiz cuotv. Ninh nzunc daaih gorngv mbuox yie naaic, ninh hiuv, yie doic hiuv nyei, Tin-Hungh tengx meih zorc haaix baengc nor. Ninh hnoi ninh haaix zanc tov daic nor, zipv tov bieiv nzunc biauv nzunc hnoi-hnoi tov oc. Deix ninh mbuo yiem naaic bou maaih nyei zuoqv mbuo zorc mbuo buonv hnoi-hnoi tov, tov daaih oc. Tin-Hungh nyei za'eix naaic ninh bun mbuo naaic mv zeiz naaiv daan naaiv baamh gen ndie-sai oc. Ninh bun ziex nyungc za'eix mbuo. Ninh bun ndie-miev mbuo daaih naaic se zeiz oc. Nyei dorc mbuo naaic ndie-miev ndongc haaix jaaix, nyei maa mbuo ndie-miev ndongc haaix jaaix, ndie-mbiouv nor baeqv baeqv. Ninh mbuo maaiz mbuo daaih bun yie nyanc. Yietc zungv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix daaih mbuo daux gaux. Zoux yie mbuo nyei die yie haiz ngorc hnyouv nyei nor, ninh faaux ninh dorh daaih bun yie. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Oc, laengz zingh haic jiu-baang doic, dongh tengx yie daux gaux. Maaih ziex norm, ziex laanh mienh oc, yiem Janx-Lauv deic-bung, Việt Nam deic-bung, Kaeqv deic-bung, Taiv deic-bung, maaih jiu-baang camv haic, ninh mbuo tengx yie daux gaux. Weic zuqc yie se caux ninh mbuo jiu tong yiem ninh mbuo gorngv nyei WeChat oc. Ninh mbuo maaih baengc maaih hnyouv, ninh mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo maaih hnyouv, ninh mbuo gengh dingc liouh nyei, janx-guanh nyei, zanc dapv duqv tengx mbuo daux gaux. Naaiv gengh laengz zingh camv haic Tin-Hungh nyei en, bun njiec taux ganh dauh nyei njang, ganh dauh nyei ziux njiec ganh dauh nyei hnyouv, hinc cuotv bun yie buatc gorngv Tin-Hungh se ziangh jienv nyei, yiem jienv norm-norm ziangh hoc mbuo yiem jienv nyei. Gunv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic kouv, ninh nyei naamh nyouz buangv njiec lungh ndiev, yiem norm-norm deic-bung. Mbuo lorz taux ninh, ninh haih bun ninh nyei naamh nyouz haih tengx mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh yaac haih haiz mbuo daux gaux nyei waac, ninh yaac haih dau mbuo daux gaux nyei waac. Gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc fai, muoz-doic buangh zuqc haaix nyungc baengc nyei buonv-sin, ndongc haaix nyei kouv, mv duqv faix hnyouv, mv duqv ndortv hnyouv. Yie buangh zuqc m'gangh baengc naaiv nyei zingh, yie gengh mv ndortv jiex jienv bun norm baengc, laanh norm baengc. Mienh gorngv gunv nyungc baengc nzauh haic. Yie haiz mv nzauh, guei mv zuqc yie, taanx mv zuqc yie oc. Yie mingh baqv chemo nzuonx daaih, ndanv maiv diux mingh mbatc mbiauz. Ninh gorngv mingh mbatc mbiauz nor, bun baqv chemo nzuonx daaih, janx bun jienv pamv baav jienv naaiv ndiux jienv naaiv, dorh ninh mbatc mbiauz. Ninh gorngv mingh taux maaih yiem duqv jienv nyei, mbiauz yaac diux haic. Gorngv jienv nyei lorqc, yie zueiz jienv, dangh yiem mv jienv mbuo ganh jienv mbatc. Naaiv zuqc gorngv lauh haic, duqv samh hnyangx haic, mv caux nyei die mbatc mbiauz. Daux gaux yie bun caux nyei die mbatc mbiauz. Nyei die mbatc mbiauz yie baengc hlo haic. Daux gaux Tin-Hungh gorngv mbuox yie, sienx fim haiz sienx fim mbuox yie gorngv, haiz njien-youh hnyouv nyei oc. Yietv daux gaux baac mbuo hiuv, gengh haiz njien-youh orn-lorqc gorx. Jaiv yietc norm tipv nyei die mbatc daaih, yie se zoux chemo nyei oc. เดือน 3 gorngv เดือน 4 gorngv, caux jienv ninh mbuo jiex mingh mbatc mbiauz, mbuo deix mbuo hmuangv caux ninh mbatc. Taux gengh nyanc gorx, zoi gengh mbatc yietc mong hnangv, buov daaih mienh mbiauz mangc gaux. Yie laengz zingh gorx Tin-Hungh, dongh yie oix duqv nyei hnyouv mienh bun yie duqv oc. Nduov nyei gorngv mbuox ninh nyei maengc naaiv yie mv zeiz hatc dingc, 100% yiem mv norm jiu-baang, yie zanc mbuox ninh nyei maengc yiem Tin-Hungh heuc yie mingh haaix, yie mingh haaix. Gorngv mbuox ninh, Oroville jiu-baang naaic yie mv hiuv duqv gorngv maaih fin-saeng fai mv maaih. Mv baac yie mbeix buatc norm jiu-baang naaic camv nzunc, weic buatc yie mingh taux wuov, aav zoux hnyouv mv hiuv. A'hmuangx bueix jienv yiem guaengx jangx taux, jangx taux norm mbeix, norm mbeix gorngv mbuox yie, taux เดือน 9 buonv mbopv nyei ziangh hoc, buonv orv nyei ziangh hoc, Oroville mienh norm jiu-baang fin-saeng fai norm jiu-baang oix daaih lorz yie fai yie mingh nziaauc nyei norm mbeix naaic hnangv norm mbeix. Norm hmuangx mbuox jienv yie gorngv mbuox Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh mbuox yie taux norm ziangh hoc, เดือน 9 buonv mbopv ziangh hoc, Tin-Hungh longc nyei maengc yiem naaiv fai yiem ganh norm dorngx fai yiem haav koiv-hlen fai wuov zanc yiem bung yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei. Gorngv Tin-Hungh heuc yie mingh haav koiv-hlen, yiem norm mungv, Fortuna norm mungv nor, yie mingh wuov. Gorngv Ziouv Tin-Hungh paaiv yie mingh haaix, yie mingh haaix. Weic zuqc nyei maengc naaiv da'nyeic nzunc maengc, weic da'nyeic nzunc maengc Tin-Hungh bun daaih, yie longc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yiem haaix mbuo yaac fu-sux Tin-Hungh nyei. Jienv jiex mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gan doic daaih jiu-baang zoux leiz-baaix, fai gan doic mingh nyei, dongh mbuo oix mingh nyei. Mv baac mbuo zuqc gan Tin-Hungh, mbuo mv zeiz gan doic. Mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo mv zeiz fungx doic. Mbuo nyei doic mv haih dorh mbuo mingh duqv yietc liuz yiem nyei dorngx, Ziouv Yesu mbenc nyei dorngx, mbuo nyei doic mv haih dorh duqv mbuo mingh. Mbuo nyei jiu-baang fin-saeng fai jiu-baang mienh gox maiv haih dorh duqv. Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh, Ziouv Yesu nduqc dauh dorh duqv mbuo mingh. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo maiv buangh zuqc kouv naanc zoqc, mbuo zuqc maaih sienx fim. Hnangv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang 13 yiemc gorngv, gunv gorngv meih maaih sienx fim ndongc haaix camv fai, meih nyei hnyouv ndongc haaix oc, mv baac meih tengx mienh zunc mienv cuotv nyungc-nyungc baac, se gorngv meih nyei hnyouv mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, ziepc bun meih maaih sienx fim haaix lunc hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih nzoih buo nyungc, mv deix buo nyungc Tin-Hungh bun mbuo nor. Liuz nor mbuo tov haaix nyungc yaac mbuo gengh duqv. Mbuo buangh nyei you-nzauh, mbuo mangc deix hnyangx naaiv, yie zuangx daaih nyei zungh gaeng oc. Hnangv wuov jiex meih naaiv muoz-doic mbuo zuangx zungh gaeng, mbuo gorngv ih hnyangx naaiv gaeng yaac camv nyanc fai lo ga'maeqc maanc, ngorc daix fun-zoux wangc-dei nor, maaih ziex dauh nyei daux gaux mingh. Mbuo duqv nzauh, gunv daux gaux duqv mingh, Tin-Hungh maaih jauv cuotv, maaih za'eix cuotv nyei. Ih ziouc hnoi hnangv ninh mbuo ganh cuotv nyungc za'eix, zungv ga'maeqc hnamv nzengc, zungv ganh nyungc zuangx jienv, diex hnoi zungv daaih longc longc mbatc. Ziouv Tin-Hungh ninh koi ziangx za'eix, koi ziangx jauv bun mbuo lorz nyanc naaiv baamh gen ninh bun mbuo lorz. Ziangh zuqc lungh ndiev saeng-kuv, zungv zuqc zoux liangx-ndeic, Tin-Hungh duqv uix bun mbuo longc. Bun ninh nyei dorn-jueiv naaic mienh nyei bungx mbuo, dorh longx mbuo longx, goux duqv mbuo longx jiex. Maaih deix yiem Taiv Guoqv nor gorngv ih hnyangx naaiv taux naaiv, mbienx hlo mv baac mbiungc yaac mv duih, zuangx ga'mbiauh mv cuotv, ga'maeqc daic. Yie gorngv mbuox ninh mbuo daux gaux, daux gaux, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Ih hnoi hnangv Tin-Hungh bun mbiungc daaih, nqa'haav ninh mbuo daux gaux gengh ih hnoi hnangv buatc mbiungc daaih. Mbuo a'hneiv gorx, mbuo a'hneiv gorx ninh mbuo nyei ga'maeqc lunx, ninh mbuo lingh maengc wuom aqv. Ninh mbuo ziux cuotv Facebook laaix aqv, gorngv gengh kuei bun nyei seix. Gunv gorngv mbuo nyei buonv-sin mv wangc siangx lorz Tin-Hungh, mau bun mbuo maiv maaih qaqv, maiv lamh kaux dorngx aqv. Tin-Hungh zuov jienv mbuo heuc ninh tengx nyei, mbuo zuqc mingh lorz ninh tengx mbuo. Se gorngv mbuo lorz ninh, ninh mv tengx mbuo naaic mv maaih. Yiem mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh hau mbuo nyei hnyouv. Mangc gaax mbuo za'gengh oix ninh tengx mbuo nyei fai mv oix. Mbuo za'gengh sienx dongh mbuo tov nyei fai mv sienx. Gorngv mbuo sienx dongh mbuo tov nyei, yaac oix ninh tengx, ninh gengh tengx mbuo oc. Nor laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun yie maaih qangx faaux naaiv daaih gorngv. Yie hnamv daaih gorngv camv nyei mv baac yie faaux naaiv gorngv nyei gorngv daaih nor, hnangv gorngv nor mv fiev njiec sou naaic ninh ganh cuotv ganh diuh jauv nyei wuov.